Enfant, pourquoi pleurer, puisque sur ton passage, on écarte toujours les ronces du chemin. Une larme fait mal sur un jeune visage. Cueille et tresse les fleurs qu'on jette sous ta main. Chante, petit enfant, toute chose à son heure. Va de ton pied léger par le sentier fleuri. Tout paraît s'attrister sitôt que l'enfant pleure, et tout paraît heureux lorsque l'enfant sourit. Comme un rayon joyeux, ton rire doit éclore, et l'oiseau doit chanter sous l'ombre des berceaux. Car le beau Dieu, là-haut, écoute dès l'aurore le rire des enfants et le chant des oiseaux. Les enfants sont venus vous demander des roses. Il faut leur en donner, mais les petits ingrats détruisent toutes choses. Il faut leur pardonner. Tout printemps est leur fête, et tout jardin leur table, qu'ils prennent un loisir. Ils nous devront du moins souvenir délectable d'avoir eux du plaisir. Demain nous glanerons les roses répandues, trésors du jardin vert. Ces haleines d'été ne seront pas perdues pour embaumer l'hiver. Ouvrez donc aux enfants qui demandent des roses, il faut leur en donner. Et si l'estin les pousse à briser toutes choses, il faut leur pardonner. Lorsque l'enfant paraît, le cercle de famille applaudit à grands cris. Son doux regard qui brille fait briller tous les yeux, et les plus tristes fronts, les plus souillés peut-être, se dérident soudain à voir l'enfant paraître innocent et joyeux. Soit que juin ait verdime au seuil, ou que novembre fasse autour d'un grand feu vacillant dans la chambre les chaises se toucher, quand l'enfant vient, la joie arrive et nous éclaire. On rit, on se récrie, on l'appelle, et sa mère tremble à le voir marcher. Quelquefois nous parlons, hormis à la flamme, de patrie et de Dieu, des poètes, de l'âme qui s'élève en priant. L'enfant paraît, à Dieu le ciel et la patrie, et les poètes saints, la grave causerie s'arrête en souriant. La nuit, quand l'homme dort, quand l'esprit rêve à l'heure, où l'on entend gémir, comme une voix qui pleure l'onde entre les roseaux, si l'aube tout d'un coup là-bas luit comme un phare, sa clarté dans les champs éveille une fanfare de cloches et d'oiseaux. Enfant, vous êtes l'aube et mon âme est la plaine, qui des plus douces fleurs embaume son haleine quand vous la respirez. Mon âme est la forêt dont les sombres ramures s'emplissent pour vous seuls de suaves murmures et de rayons dorés. Car vos beaux yeux sont pleins de douceur infinie, car vos petites mains joyeuses et bénies n'ont point mal fait encore. Jamais vos jeunes pas n'ont touché notre fange. Tête sacrée, enfant aux cheveux blonds, bel ange à l'auréole d'or. Vous êtes parmi nous la colombe de l'arche, vos pieds tendres et purs n'ont point l'âge où l'on marche. Vos ailes sont d'azur, sans le comprendre encore vous regardez le monde, double virginité, corps où rien n'est immonde, âme où rien n'est impur. Il est si beau, l'enfant, avec son doux sourire, sa douce bonne foi, sa voix qui veut tout dire, ses pleurs vite apaisés, laissant errer sa vue étonnée et ravie, offrant de toutes parts sa jeune âme à la vie et sa bouche au baiser. Seigneur, préservez-moi, préservez ceux que j'aime, frères, parents, amis et mes ennemis même, dans le mal triomphant, de jamais voir, Seigneur, l'été sans fleurs vermeilles, la cage sans oiseaux, la ruche sans abeilles, la maison sans enfants. Enfant d'un jour, ô nouveau-né, petite bouche, petit nez, petite lèvre demi-close, membre tremblant, si frais, si blanc, si rose. Enfant d'un jour, ô nouveau-né, pour le bonheur que vous donnez, à vous voir dormir dans vos langes, espoir des nids, soyez bénis, cher ange. Pour vos grands yeux effarouchés, que sous vos draps blancs vous cachez, pour vos sourires, vos pleurs même, tout ce qu'en vous, être si doux, on aime. Pour tout ce que vous gazouillez, soyez bénis, baisez, choyez, guerre aux signoles, blanche fauvette, que d'amoureux et que d'heureux vous faites. Lorsque sur vos choses riez, en souriant vous sommeillez, près de vous, tout bas, ô merveille, une voix dit, dors beau petit, je veille,
C'est la voix de l'ange gardien. Dormez, dormez, ne craignez rien. Rêvez sous ses ailes de neige. Le beau jaloux vous berce et vous protège. Enfant d'un jour, ô nouveau-né, au paradis d'où vous venez, un léger fil d'or vous rattache. À ce fil d'or tient l'âme encore sans tache. Vous êtes à toute maison ce que la fleur est au gazon, ce qu'au ciel est l'étoile blanche, ce qu'un peu d'eau est au roseau qui poche. Mais vous avez de plus encore ce que n'a pas l'étoile d'or, ce qui manque aux fleurs les plus belles. Malheur à nous, vous avez tous des ailes.